mua lava ona toi whaatalofa atu le tātou polkalame. I nā Vivi'i Ia, e suafa mamalu Iesu periso le ao lana e kālesia. E ni fo ia sapa ia o le tātou atua. I lau mai moa tāpua i mai Samoa. E ui lava ua whātia si o tātou atunu i puipuinga o le whaamai. Ma ua noti aia tātou tāpua inga whaitele o le asa. Ai manatu, o se sao tā ua leo le tātou pokalame le nei hoi tae au. E amata mea ai tāpua inga i tutonu ma o tamalawa. O si o tātou atunu e ala i pespesenga whareanganga. Whātaro whātu i tai o si o tātou atunu. Tai whare malo. E kāresia keusian uma, whapea nuu maainga. Ai le ngata i leo nei ta mā matina mātutua. Ta mā pensione malolo maainga. Whapea i rātou i so se tafo le raulangi. Ua maua mai nei te so tainga. Whātarofa whapitoa lava le tātou pokalame. Mō matanga luenga uma le malo. O loo ngā lue whita i le ao ma le pō. Au wā le tausinga o le saungari mua Samoa. Mai le nei whaamai. Whaamalo le loto atunu. Ai o lea, o sauni mai le au whaipese. Ale e whakasā mai songi. La toti tatala le tātou pokalame o le nei fo i asa. O le pese tolu se lau fitu se fulu. O le tusi pese ale e whakasā. O le pese e whaafetai ai le alo whatausi o le atua. I lo tausoifua maso tātou ola. Whaatau waa o tātou whenga iai malu i tau o le whaamai. O le ekalesia, o lo o ngaru ai le sunga le whawhenga inga, ia lau pama ma le whatitua.
tusi o sea mata upo ono lo na fai upo lua na fetala ya ile atua ya o sea e tawatu ya Israel e tau na Samoa ai au ole anga pea na te fa tuina mai lato pe ama vai aso e lua ole fa tusa ole sau le tai au po le ua mai langi na te fa susu ina loto o Samoa ina ia tupu mai ai fua ole fa tua e ola matato ina i loto tangata ai ole au sa ni mai la fai pese e fa sa mai la lovi mu fanua ma le pese e se lau se fu mo le lima ole kalesia olo nga lu ele sunga le fa fenga ya taua pa i tufi ali ayo ane mata po sufa fa upo luas fu maltas ele wa ya te ia na polo inga matausi ai o ia le ai lofa mai ya te o le lofa mai fo ia te e a lofa ina o ia e lo tama o te lofa fo ia te ia ma o fa ali ya te ia o le fai longa manino o le tangata wa fili ma le tonu e salvali ala o le atua o lona winga o le salvali e le tangata o sa uni e fa filo ai manuia o le atua o fa ali mai mo ia le o tapana mai le o fai pese e fa ka sa mai ta fanga manu le fanga ma le pese se la ono sfulu i le taita inga le sunga le fa fenga inga ya to savili ma le fale tua ya e penesa tua
La se o tātou te riu atu mo sina malo longa pupu, ona toi fo I mai lea mo lona toi wha au au ina. Ina tōtari uma iai o le tātou māloronga. Na mōni maure e rangari alu, ka mata au pasifuru mara valu, whai au pasifuru mara tolu. Ina ta tālo whātau anau a reo la whonga I le atua. Whai mai, wa pōlo na whata, ma whape atu. Le atu wai, ia e alo whamai ia te au le tangata anga salau. Na whape ane ai Yesu. Na alu atu le nā tangata I na whale le nā aso, ua tau a mi o tonu ina. O le ta tālo o le tangata, o ia la ngona ina le alofa la vea I o le atua mo ia. Au le whamalosi mai leo le pese, se lau tolu sfuru mai wha. Le au saoni mai au whai pese, ale e whaka sa mai solo. Le taita inga le sunga le whawhenga ia sepi, ma le whare tua ia mea fōu ngā wha. se lua Samuel mata upa suma le iwa fai upa tolu suma le lua. Na fai atu le tupo Israelu ia Mephiposeta, le atari o Saulo, ma sipa le au auna le ainga o Saulo, e la te vai alua tutusa le whanua, o tu ina atu mo la ua. Peita ai, na tali atu Mephiposeta le tupu, e le ai, ia ave pea ia mea uma o le whanua ma sipa, ai o ia. Pau lava o lea, ia o mai lo na ali le tupu ma le manuia e lo na fali. O na ave atoa lea lo na ola, e tautu ai le tupu ma Israeli. O le whamoe moe leo le pese se lau lima sfun mal fitu, lea o sauni mai le au fai pese e whakasa mai pe tania fou, i toa mua uta, la tau te usuina, i le taita inga le sunga le whawhenga inga, ia e noka pou niu ma le whalitua.
pese le fai salamu o le salamu e valu sifuma le ono. O lo whapea atu ai i le atua. Le atua e, ia eri liu mai o fofonga. Ia e whafonga mai ia te au. Au wāua pua ngā ina au. Ma ua mativa lava au. O le tatalo a tāwita i le atua. Na ia whaola ia te ia. Mai le o saua mai ia te ia. Ai o le tātou tatalo whai whaatasi fwoi lea Samoa i le atua. Na ia lawe hai. Ma whaola i tātou mai le saua o le nei whamai. Ua tātou wa afiai. Lea wa tāpena mai le au whai pese le whakasā. Mai ma tātufu a le pata. Ma le pese se lau whaasifuru ma le fitu. Sanga whaamalo si au mai mō tātou. I le taita inga le sunga le whawhenga inga. Ia whaasalafa ma le whaletua ia sirine a lau vai.
talai manino le tātou ali whaola. E pei ona mori mau le mātei o se fulu ma le tasi whai upo e lua se fulu ma le walu. Ia o tau o mai uma ia tia. O tau uma o e tinga hina ma mawhatia ia venga. O au lava e mā lolo ai o tau. O lona winga ia tātou o lava ma le mautinoa. O Yesu tātou te mau ai le mā losi atoa toa. Pe a tātou ma mai ma tinga hina e pei foi o le nei wha mai. O sa sao wha afi le lalolangi. Leo tāpena mai lau whai pese le whakasā, mai sā vaia ma ta whanga manuta, ma le pese se lau tolu si fulu ma le rima. O le kalesia, o ngaru e ai le sunga le whawhengainga ia keneti, ma le whaletua ia whalelinga le au pepe. La se o tātou tua tari watu mo sina malo longa pupu, o na toi fo i mai lea mo lona vaenga whai. Tau tari mai ai o le malo longa. Fai mele salamo e lua sunga wha, fai upo e fitu e o se furu. Na wha nere ai e tā vita o le atua, o le pule awa o ia o le lalolanga. O i longa fo i o na tangata. Na ia wha peane ai. I nā wha ai lunga o tō ulu, o tō whaitato ai. Ia o tō wha ai i lunga o tō pui pui o le whawawaui. Se uru atu ai le tupunga malu. O i ea le nei tupunga malu. O le ali, o le malosi ia, ma le fita fita. O le ali, le fita fita o le taua. O lona winga, o le tātou atua pule awao, o le fita fita tātou te malu ai taimi o whaingata, ma ti ngā o le nei ola. O ia lawa totas, e au na tātou whaanene ina. O sa anu mai rau whai pesa le whakasā, mai siri sa vai,
ma le pese fa se lau malfitu o le atua le tupu mamalu i le taʻitaʻiga a le suga le faafegaiga iā e pati ma le faletua iā mei a mosa. Moli o salamu e fitu suma lua fai upo e valo. Na langi na i le tupo o Solomona, ma lona tale tonunga, o le mamalu o le malo o Solomona, o le mamalu foi lea o le malo le atua. A le malo lea o le atua, na ia fina ngalo ai, i sala la watu inu umo le lalulangi, ma ia faa tuma winai, lona mamalu. Faa pea le faa moe meo le pese valu se fulu, ale e faa ka saa, le au sao ni maile au fai pese ma le faa ka saa vai le fanga. La tu te langina o le kalesia o lo ngalu ai le sunga le fai au ya kle ma le fale tua ya istato filau. Samoa.
mana tua wao le nei sa e pe le fasi nanga le tusi fai tau aso ma le tusi a luka se fuluvalu ma se fulmaleiva le e fape mai o le savali o le ola o le savali o le ola o se fe au taua o toi fa manatu mai ai mea na tutupu le savalinga a Yesu mo na so a wanga atu i Yerusalema ai o le savalinga na mawai le tau aso le ola fau na ia wa ai le matango fia le lalolani ai le ngata i lea o le savalinga na ola ai le a ingo sa kaio na wala tau maua le wha o tanga ia male ama auti o le savalinga lava lea na tau i Yerusalema ma maliu ai Yesu na ia wha o la ina le lalolani anga sala i oe Samoa e na o Yesu lava tātou te maua ai le ola ala a whai watu le tātou po kalamere nei fo ia sa i le pese e lua se lau onu se fulmare lima le a pe pese atu aile e whakasama ia le sa e sifu i le taita inga le sunga le whawhenga inga ia pati ma le whaletua ia a inga Creating. Tātou po kalamene nā Samoa mo nei fo ia sa. Ma natu lava, wa avea lava o se vai whale nganga. Mo i lātou uma, mo o tau wa mawhatia i mau le tino, whaapea o tau wa awhia le nei whama. Ai mo mori tere le whaafetai al tātou po kalame. I le mtanga ruenga o whainga whaiwa ma whaatoanga. Mo le langolango ina maalosia le nei whaamoe moa i a sa o le tatalo lava, ia whaamanuia tere le atua i la wafionga le minister. Whaapea le au whainga ruenga atoa, mo lo tau sao tā ua. Whaafetai fōi mo au whai pese tō whia, o le nei fōi a sa. Mo le langi ina o vi inga, ua whai pēa lea ma vi inga o le atua, i o tau se ufonga maari e. Ua avea pēa lea ma vai la au au ngā, a o whenga ia isi o tātou atunu, ma pui puinga o le nei whamai. Ia manuia tere lava singa umo le nei vai aso, ia manuia ono Yesu.
tō whā soifua.